Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sadhu, sadhu, sadhu. Ultasuri Biharparar shraddhaban dayok Babu Ripon Chakmar porolokgoto onare kendro gurinei ta ghoro udonot ecche tar poribar borgo, gyati sojon totha adaimma une mili je mohoti saptahik kriya onusthan ayojon gora oye. Eccher ei mohoti punyo onusthananot ubosthit upasok upasika, dayok dayika brindo, te hoyekkan dhormo hoda hobar agendi Buddhore, dhormore, songhore, jogotor ei sreshto tinno rotnore bego pulledi soron gurinei matha lungi bondona janangor. Se poredi Kolyan Mitro pujjo Dhutango Bhantereyo soron gurinei matha lungi bondona janangor. Se poredi eccher ei mohoti punyo holabot uposthit agon. Eccher ei mohoti punyo holabor songho prodhan, sonmanito sobhapoti prothom bhante, esara aro uposthit age ditiyo bhante, choturtho bhante, ponchom bhante soho onuttor punyokhetro bhikkhu songho, te mohan songher protiyo jothajotho shraddha ebong bondona gyapon gorongor. Se poredi ecche Sagoto bab totha tar poribar borgo, ebong jara aro tar gyati sojon soho tumi jara iyot uposthit oiyo, upasok upasika lok, bekkore mor hameye danamoy, silomoy, bhabonamoy punyorasi moitri chitte dan guri dinei begor mongol hamona guri dongor. Sadhu, sadhu. Te ei asole iyot eccher ei dol punyo holabot ei dangor dangor onek bhante iyot uposthit oyon. Te Sagoto babor asole onek punyo age, siyen hoi puribo. Sei punyo phole te onek gyati sojon deha jar uposthit oyon. Ebong dol ekkan onusthan ayojon gora oye, hub sajano gusano. Ebong dangor dangor bhante uno uposthit oyon. Te jothajotho bhab gombhirjor moddho dinedi Buddhist tradition onusare jebhabe ekko manuj mara gele je preto kritto onusthan, jiyenore ami hoi Pali sahitto onusare saptahik kriya onusthan, muri gele je tar uddej gurinei punyo rasi dan gora pore, sei onusthanan tumi ayojon gojjo, hub dol, degiyene hub gom lager. Te asole biyagor morat ba biyagor saptahik kriya onusthanot sedokke onek khetre dol noi, onek khetre deha jai de bhante sidukkun pa no jai, gom bhante pa no jai. Te siyen ekkan tar iho jibonor punyo, ekkan punyo shoktir uddey nirbhor gurinei onusthan hidikke oi, siyen nirbhor gore. Te mui mone gorong Sagoto babor hub punyo age. Te sene idikke guri ekkan dol onusthanor maddhome tar uddej gurinei ecche bekkune mane kritoggo onei tar uddecche guri punyo dibatte. Te bhante uno ecchonne hub hosto guri punyo dibatte. Te tumiyo eccho, ei onusthan ayojon gora oye. Te sene mui mone gorong te hub punyoban elo. Se harone ei onusthan se obotte guri sombhob oye. Te iyot dangor dangor bhanteun ubosthit agon. Tara hub dol dol ecche dhormo hoda hoi dibak. Bishesh guri eccher amar prodhan dhormo deshok, bishesh guri jibe Sagoto babe bej guri hamos gore, se olode amar shroddheyo Ponchom Bhante. Te hub mane bhante desona hub gom pedo. Te ecche te mane bistrito mane dhormo alochona guribo. Te ekkan hojoli thebo de, tumiyo jotokkon porjonto dhormo alochona soloman thebo, bekkune juro bade hoda no hone dhormer proti, Buddher proti, dhormer proti, songher proti ekkan gourob rakhine dhormo hoda suni jeba. Ado bhat to prottek din ha jai. Icche ekka deri ole je sari bode none. Te jai hok, mui bej lomba no gorim. Jehetu dangor dangor bhante un agon, tara dhormo hoda hobak. Mui Buddhor hoyekkan dhormo hoda hone mor dhormo alochona ses guribar chesta gorim. Te Bhogoban Buddho ei je upodessani diye, siyeni bekkani Tripitokor moddhe age. Te Buddho bani bekkun ami Tripitok bili jani. Ei Tripitokot Buddho bani bekkani age. Te Tripitokor bidire, Tripitok mani olode tinno pitok, pitok mani olode juri, orthat tinno juri. Uggo olode Binoy, uggo olode Sutro, uggo olode Abhidhormo. Tinno tin babotte jinis age, bekkun Buddhor upodes. Te Sutro Pitokot beboharik desona Buddhor. Te Sutro Pitokot Onguttor Nikayt ekko, ei Onguttor Nikay name ekko grontho age. Se gronthobot ei ekok nibatot Buddho ekkan hoda hoye. Te Buddho siyot hotte, "Dvayam asa duppajāha kathamā dve, yo labhā asa, yo labhā asa ca, yo jīvitā asa ca. Ime kho bhikkhave dve asa duppajāha." Buddho iyen Pali dine hoye, te siyen bangi dile idikke oi. Mane hotte, he bhikkhugon, te Buddho mujungot jehetu bhante un elak, te bhante unor uddecche guri hoye de ai. He bhikkhugon, diyen asa hotte porityag gorana hub hodin. Mane siyeni harakka porityag guri no pare, siyen ekkere lajar dokken, ada, Changma hoda hi ada, ada obode noni? Ada dokken lagi thai de, mane siyen mane iri no pare de, diya boitte bole asa. Changma hodai Pali di asa, Banglandi asha, ta Changmandi obode hoide aja, mane diyen aja. Diyen aja, mane harakkai mane iyen iri no pare, sibo bitte. Mane siyen emon jinis. Te siyen diyen asa hi? Te ekka hotte labha asa, jibitha asa. Mane lab guribar mane ekkan asa, asa, ar olode baji thebar asa. Jibitha asa. Te lab guribar asa hidikke, ar baji thebar asa hidikke. Siyen, sei Onguttor Nikay Otto Kothabot siyen bekkha guri di. Te siyot hotte, je hono manuj 10 bojor jeyok, 20 bojor jeyok, 30 bojor jeyok, ba 50 bojor jeyok, sei manuccho sob somoi lab guribar lai sai. Tar jeni dhon sompotti age, he, tenga poise, jaga, bhui ittadi, je dhon sompotti ani age, siyen sob somoi te lab guribar lai sebo. Mor lab obo, mor ecche lab obo, mor hille lab obo, sei side gurine kisi ham, he, jumo ham, buyo ham, sagori, bebsa, emonki juddho, bigroho, nana dhoronor hormo manuchchune sompadon goron oi labottei. Emonki jibonore baji ragon. Jibon baji raginei oi lab guribar lai chesta goron. Te aro emon hotte ei somudrot gomon goron. Mane emon hono hormo nei je ei lab guribar lai manuje goron. Orthat labor asan harakka iri no pare. Jaga, jobin, bhui, sompotti, iyenor asa ai. Iyen erana hub hodin hotte. Ek, dui olode jibitha asa, baji thebar asa. Mane ei jogodot mane moribar lai sanne sikke manuj mane hub hom, mane bek beshirbhag manuj olode baji thebatte sanne. Jibitha asa, mane moribar lai sidikke sanne temon, moribatte sanne sikke manuj mane hoyekjon agonne, sitte Buddho hoide duppajāha, mane baji thebar je asan, mane siyen porityag gorana hub kothin hotte. Te siyot Otto Kothat hotte, emonki moriba hadaille, honoggo manuj moriba hadaille ba tar moron ecche, sei muhutte mane te nimitto deger. Bishes gorine ami Buddho dorshon onusare hobor pedi, manuchchun jekke moron, moribar somoy kormo, kormo nimitto othoba goti nimitto, tinnottun ekkan ole deha jebo. Nimitto, nimitto mane ba sinno ba bibinno kisu deha jebo de. Jara uddogoti oi, bishes guri tara bibinno sorgot jele, sorgor ei ki hoi, ei prasad deha jebo, building deha jebo, ba bihar degibo, ba phul degibo, mane dol dol kisu degibo. Ar bishes guri jara matri gorbo thebo sibere hobode, Kammaṃ, kamma nimitta, goti nimitta. Jara mane goti nimitta dekhon, bishes guri mar gorbot jara ebogoi aro jodi manob hulot ejegoi, sekke ranga guri bele dekhon. Oi mar gorbor bidirir sei nimittani deha jaide. Te sedokke guri manuj bele jekke moriba hadaille sei muhutte jekke nimitto deger, hoito jara to tole poribak tara to ekka bhoyonkor nimitto degibak, ba bhut pret jomore degibak sekke guri. Ar tijjok hulot jele ei sagol goru sekke guri nimitto dega jai. To ei bhoyonkor nimitto degile sekke je manuccho moribo tattun sekke hub bhoi lage. Ar jodi utto goti obo gom nimitto degile tattun gom lage. Sekke mane moribo de se ei tar sekke temon bhoi no thai, hasi gujiye mori pare de ai. Te jai hok, te siyot otto kotai hotte, sei muhutte je manuccho moribo sei muhutteyo onek khetre nimitto degiliyo, tare te oi hoito aroggo gyani manuje onukompa guri hotte, "Ei, tor moron ecche, ekko nimitto deha jar." He? Tahole tui ekhon punyo gor, dhormo gor, Buddho hoda soron gor, tahole tor moron ecche. Ebong sei muhutteyo hotte te mane baji thebatte sai. Mane te jibito asa, mane otto kotha emon bhabe bujaiye, mane hotte tar pore baji thebatte sai, "Na, na, mui no morim, mui 100 bojor bajim, mui aro besi bajim, mane no morim." Mane ukko manuj je 10 bojor je oi, teyo hotte mui bajim, 30 bojor je oleyo bajim, emonki 70 80 lungor buro oleyo teyo hoide bajim, mane moribo de, moronnan je hokke ebo, siyen mane te bicches guribatte no sai, mani lobatte no sai. Ei sene Buddho hotte ei diyen asa, mane baji thebar asa, ar labor asa porityag gorana hub hotin. Te sei prosonge te baji thebar, mane siyen to oi morana to nischit, baji to hei ajibon thei no paribak. Sibe je ok na keno, bekkunottun mora pore, raja ok, dhoni ok, gyani ok, murukko ok, probhabshali ok, probhabhin ok, emonki prodhan montri oleyo tattuno mora pore. Sudu prodhan montri noi, emonki Bhogoban Buddho, riddhiban, edikken gyanor odhikari oneyo, ei Mahamudgalayan Bhante riddhiman, edikke Buddho srabok bekkunottun mora pojje. Tar mane honok jone moronottun baji no pare hotte ai. Baji no parleyo kintu moribatte kei no san harakkai. Tobe sadharonoto jiun hoito oi ei giya guri moron, attohotta goron, sinor manosik bikrito oi, mittha dristir harone se kormani goronne, jekke ar hono pot no dege, mone gorode siyeni santi. Siyen hub hom gode, kintu odhikangsho manuj mane moribatte no san. Te moribatte no saleyo mora pore. Moribar lai moron jekke eje honok jone bani raghi no pare. Sonnor pijarat raghileyo sibere raghi no paribo, mora poribo. Te sene Dharmapodor gathat Buddho hotte, "Na santi puttā thanayā, na pitā napi bandhavā, antā kennādipannassa natthi ñātīsu thanatā." Na santi puttā thanayā, santi mane nai. Ki nai? Na santi puttā, putro nai. Na santi puttā thanayā, rokka guribar lai, tare uddhar guribar lai hokke oi mittur somoy, antā kennādipannassa. Jekke te mittur pothor moddhe jiyegoi, moribo de siyan nirdisto oi giye somoy bek kisu. Sekke antā kennādipannassa natthi ñātīsu thanatā, hono giyeti, sibe natthi, putro ok, pita ok, bondhu bandhob, giyeti sojon, bhai brother, hono ekjone rokka guri no pare hotte. Hono tran kotta nai. Ei moron jekke eje, jei mora poribo. Ei mittu dukko, mittu sotto, mittu mar, poncho maro bidire je mittu maro hoda hoye, mittu mar jekke eje, bekkunore gras guribo. Ecche ok, helle ok, har mittu hokke ejer, hono thik nei. Ke keu age, ke keu pore. Kintu moribo de siyen do nischit, one noi? Jibon onischit, mittu olode nischit. Te mora do pore, te Buddho sahitto onusare Abhidharma Sangrohot hodde, seran harone moron oi. Ba ser bhabe moron oi, ba seran harone moron oi. Ikkuri moron oi? Ayu khoye mittu, kormo khoye mittu, ayu kormo ubhoy khoye mittu, ar ekko agede upochchedok mittu, jibere ami okal mittuo hoi. Te ayu khoye mittu hidikke, kamma khoye mittu hodikke, ba ayu kormo ubhoy khoye mittu hodikke, siyon Pali sahittot bekkha age. Te siyot hotte dori ekko ei bhobo, bhobo bolte jidu praniun sottoun jonmo lon, sibe sorgoyo pare ba manob hulo pare. Dori bottoman manob hulor ayu olode hodok, average, ei, manuj hodo bajon? Dori 100, Buddho somokalinot 100 to, 100 theke 120 sidikke ayu elo. Te ekhon jodi ami Gorbotta ayu dhuri ba ei gorbotta noi, mane manuj bajede se obotte guri dhorle 100 bojor dhora jai de ai. Bortomane mane 100 bojor dhuri manuj bajon ba hasa hasi ba 80, 90 sik guri manuj bajon. 80, 90 bojore morile sei manuchchore jotha somoye mojje buli howa jai de ai. Te hotte 100 bojor manob kulor ayu ole, sei muhutte ikko manuj jodi ei 100 bojor ayu pei, borabor ayu pei jodi morile, ei sei bobor, accha, bulor. Tar kintu punyo agede 100 bojorottun besi basi thebar. Te agor jonmot ei bhobot te bekkune ami to otito ekkan punyo hormor phole ei manob jonmoan lab gojji, one noi? Obossoi ekkan punyo hormo. Te punyo hormo bidire agar uttom, moddhom, hino age. Ke ke gom punyo hormo gori hoyto manob jonmo lab gojji, ke ke moddhom gojoror punyo hormo gori manob jibon lab gojji, abar ke ke hino. Te sitte ayur moddhe onek khetre tartommo oi, ke ayu lomba pai, ke ayu medium, ke ayu besi. Te sei khetre deha jai de, onek khetre te emon ekkan punyo hormo gori, siyen danor ok, sil ok, bhabona kormo ok, kormo gurinei manob jonmo lab gojje, kintu tar 200 bojor ba 300 bojor baji thebar moto siddur punyo parami age, tar mane shoktiyan age. Kintu sei bhobor ba manob kulor ayuskal to 100ttun besi baji no pare, ba 100 ba 120. Sehetu tar indi punyoan theleyo, jehetu ayu khoy oi jaigoi, sei bhobor ayuan khoy oi jai, senete ei siddur bidire mora pore. Te siber udahoron ar arekka ebabe dile buja jai, jemon prothom sorgo jiyen age, 31 prokar lok, ei choturmaharajik sorgo, sidu ayuskal olode ekbar jonom lole 90 lokkho bojor baji thei pare, mane sidu ayuskal. Te 90 lokkho bojor ayuskal, te ekko sotto hoyto tattun 90 guno aro besi bajibar tar punyo age, sidur punyo loi sidu sei sorgoanot jiye, kintu 90 lokkho bojor pojjonto tattun besi baji no paribo. Sibe dhormota, sittun 90 lokkho bojor bidire tattun aro pora pore. Te ei jibe jei bhobor ayuskal onusare borabor bajine mane more, sibere hoide ayukkhoye mrittu. Orthat ekko manuj jodi 100 bojor ba 80, 90 bojor borabor bajile, sibere hoide ayukkhoye mrittu. Tar olode kammakkhaye. Kamma mane ibere punyokkhoye hoi. Orthat jei kormo guri te ei manob jibonan lab gojje, sei kormoan hoi oli, sei kormoan, ayu hoito age, kintu tar emon kormo gojje omullo je hoyong, te punyo guri ecche de, punyoan durbol elo. Oi oddok bojorot mara gelo. Kintu ayuan age tar, ayuan 100 bojor age bajibar moto. Ei sei bobor. Kintu tar punyo hom, te oddogo bidire settun chut oi jiyegoi. Ba ohale mara jiye sedokke ai. Te ibe olode ayukkhoye mrittu, kammakkhoye mrittu, ar ayu kormo ubokkhoye mrittu. Ayu kormo ubokkhoye mrittu hidikke? Te jei kormo punyor phole ei manob jibonan lab gojje, sei punyoan kintu 100 bojor baji thebar moto tar punyoan age. Ebong sei manob kulor bortoman ayu olode 100 bojor. Tahole 100, indi punyoan tar 100 bojor baji thebar moto ase, ebong undi 100 bojor manob kulor bortoman ayu. Tahole borabor jete donoan song song gori oye, ei sekke hoide uboyokkhoye mrittu, ayu ebong punyo uboyokkhoye mrittu oi de ai. Ar ekko agede, ei jibe hobar mul uddesho, sibe olode upochchedok mrittu. Upochchedok mrittu sibere okal mrittu hoi. Sibe olode biporit kormer agat. Orthat te punyo hormor phole manob jonmo lab gojje, kintu biporit emon, otite emon kormo sompadon guri felli, pabo kormo, ei sei pabo kormor phole tattun okale mora pore. Onek khetre ma petot thagode morer, jonmo ode morer, 10 bojor je morer, 20 bojor je morer, 50 bojor je morer, mane olpo boyose ohale akoshmik bhabe je mrittur hoda hoi, sibere hotte upochchedok mrittu. Tobe upochchedok mrittu onek bhabe oi. Ei bishesh gori bayur prokop, pitter prokop, seleshmar prokop, inor sannipatik ba rogor harone, bishom hono dhoronor bishakriyar harone, biporit jinisor harone ebong kormo pholor harone, rog byadir harone, iyun mane okale mrittu iyeni sompadon oide ai. To eibabe amar asole jonme jonme ami jei punyo kormo sompadon guri, sei punyo kormor uddhe bhitti gurinei amar ei mrittubo songhotito oi. Ayu karo lomba or, karo badi or, karo ohale mora porer. Te ke ei idikke guri kormo onusare mane manujor uccho, moddhom, hino, mane eibabe nana dhoronor manuj, gyani, ogyani, murukko, dol, ei odol, nana dhoronor je manujor moddhe deha jai, bek kintu kormor harone oide ai. Te Sagoto babor je moronan je olo, te asole moribar taro icche no elo. Te Sagoto babor somare ei Ene to jehetu mui idu ei Ultasori Dharmodoi Biharoti mor uposampada ebong probojja 2011 salottun dhuri prai idu. Te sekkettun dhuri Sagoto babor loi temon porichoy no teleyo, ei 2016 salot, 17 salot jekke mui idu oddokko hisebe daitto elong, ei sekke Sagoto babor loi khub besi close ekkan somporko oye. Te sere sere tar pindo palat jai, alochona gore, hoda hoi, dhormo alochona gore, ekkan antorikota gori utte. Te esarayo, te somoy pele pindo palat no oleyo bille ole bhante idu jai, jaine hoda batta hoi, alochona gore. Te ekkan somporko ekkan tarange sristi oye. Te hub ekkan antorik. Te mui ittun janar gon poreyo sidu ei Horetoli thaganar somoy te prai maje maje phone gore, "Bhante, edikke edikke." Bibhinno somoy ken ago, ki edikke ago, mane pichar gore. Te bana mere bili noi, te aro onnanno bhante dagiyo, bhante dagireyo. Mane hub ekkan sittun buja jaide, jara sob somoi mane edikke gom manujor somare ba bhante unor somare mane jogajog ragai ba ekkan dhormo hoda sunibar agroho, tattun buja jaide, tattun ekkan dhormo chetona age. Ekkan sroddha, tironner proti, songher proti ekkan sroddha jinissan deha jai. Te jekke mane ei roge hosto par, ei hon bojor idu elonge nonei. Ei giyar somoy onusthanot te sekke baji elo, sekke roge hosto par sekke. Ei sekkeyo. Te mane umille je hoyong, kei moribatte no san. Kintu amar je kormo, kormoan jodi ami jodi sekke guri, guri no ei, kormot jodi amar lekha thaide oi, amattun siyeni mani lo puribo. Mani lo puribo ebong siyeni amar jibonot ejegoi. Jekke ei pujoniyo bhante hoi, mane jekke hotte ekko gajot jekke phul pudibar jekke somoy eje, jekke phol dhoribar jekke somoy eje, sekke phol ei gachchore mana gorle te no sunibo. Sibet phul pudibo ebong phol dhoribo. Karon sibe somoy ecche de. Thik todrup gom ham, punyo ham, ar pabo ham ekko boitte. Mane pabor phol dibar somoy eleyo, siyan obossoi phol dibo. Ar punyor phol dibar somoy eleyo, siyan obossoi phol dibo. Iyan olode ekkebare jiyan ekkere chirontor sotto hoda, siyan Buddho bani. Mane ek hotai, kammassakata ñanam. Mane kormo somporke je gyan, je ami Buddho dhormo onusare iyan amattun obossoi bichchattan raga poribo. To jai hok, karo ayu lomba, karo ayu besi. To ei amattun ekkan sida gora poribo de, Sagoto bab to jiyegoi. Te jai hok, tar kormo loi te jiyegoi. Ekko te somare hini jeye, te do ta posaba ba tar geti sojon, bei brother, jaga bui hissu nejei no pare. Tale hi nejeye? Oi kormogun nejeye. Je bhante uno somare je hodagun hoye, je dhormo hoda sunne, je bhante unore idu hiyangot je pala didi te hub unnoto guri pala dibar chesta gore. Bhante uno jate dole dale hei paron para. Ei je punyo hamani sompadon gojje, ei siyoni tar somare jiyede. Te ekkan hoda umille obosthapoke hoye, mane te moribar somoyo, mane bhanter sobi madar lonei loi ekka soggyane, mane gyan ragi bhante unore soron guri guri mojje. Te siyottun ekkan buja jaide, mane ekkan jodi porjalochona guri sei ami, amattun do sikke hono dibbo gyan nei, mottun nei. Siyen ekkan Buddho shastro onusare ekkan bibechona guri sele, porjalochona guri sele deha jaide sikke jara soggyane moron, Buddho hoyede, jara siloban soggyane moron. Ebong soggyane morle tara sob somoi urdhogoti oi, tara nimnogoti noi. Te morileyo sartok, jara jodi mori morai ekkere lungur buro oi mojje de ai, kintu morine jodi norogot jai, petologot jan, tijjokkulot jan, tahole sei mora sartokota nei. Age ni nei? Nei di nonei. Kintu olpo boyose morineyo jodi tar jodi urdhogoti oi, tar jodi aro jodi sribiddhi oi, te jodi sorgot jei parede oi, te jodi debologot jei parede oi, ebong te jodi aro urdhogoti oi, tahole sei morayo olpo boyose morileyo sartok oi. Te jai hok, upasok upasika lok, Sagoto babe tar punyo kormo loi te jiyegoi, ta pabo kormo loi je jiyeni gojje siyeni sompadon guri te gojje siyen loi jiye. Te amiyo je kormo sompadon guribong, amar somareyo siyeni jebode. Te upasok upasika lok, amattun bekkunottun ekkan siyen sida gora puribo. Te icche bekkune iyot ubosthit oiyo, tar uddesho guri punyo diba. Se bana jai an, ei punyoan tar mongolot obode siyan noi. Te tumi je sompadon goro, tomaro ekkan iyan punyo kormo iyan sompadon obo. Ei kormo iyan obossoi proshongsito. Te jai hok, mui ar hodan lomba no gorongor, hode hode onekkon hobellong. Te porisese, ei Sagoto bab jodi omille idu tare pang gora oye, ei obosthapokke pang gojje. Te Buddho sahitto onusare hotte ekmatro manuchun morile pachchan goti oi. Pachchanottun jodi preto logot jai, pachchan goti hi hi? Ek olode norok, ei norok, tirjok, debolok, manob lok, ebong pretolok. Sesedi pretolok. Ekmatro pachchano bidire pretolokot jele tar ei punyo rasiyan proyojon obode. Orthat te ei punyo lobar lai tare pangala oye, te obossoi iyot ubosthit thebogi icche. Kintu te jodi debolokot jaigoi, te jodi manob kulot ejegoi, ba onno aro seran jaigoi, te kintu icche idu no hebo. Iyot ubosthit no obo. Tai bole ki ei kormoan ki bitha jabo nahi? Buddho hotte nai, bitha no jabo. Jara sompadon gorer, oi Trikuddo Sutro bo sesedi hoye, jara sompadon gorer, tarar iyot punyo oi. Ebong Buddho aro hotte, ei je porolokgoto, tomar bekkunor bacchagoto babor ba tara jara gotton, tarar porolokgotor sei giyati, mori jeye giyatir obab nei hotte, siyot aro punyo lobar lai preto hulot obab nei, obab no thebo. Jei siyot punyoan onumodon guribar manuj thebo de ai, sagoto bab no thele iyot obossoi thebo. Te asa gorongor, sagoto babor, mor mote, mottun mone hotte tar uddogoti oye. Tar poreyo jodi sagoto babor jodi sidikke guri punyor proyojon oide oi, te obossoi idu ubosthit age, mo hodani sunelli. Te mui bektigoto bhabeyo ei jibonot ja punyo sompadon gojjong, ei toma iyen do dan guriba, guriba, pani dali sejor porjaye bekkunor, mui iyeno dan gorongor, jate te tar uttorottor uddogoti oi, uddogoti one ochirei sei porom suk, porom santi nirbanan lab guri pare. Ei kamona guri dine ebong tomare porisese bekkunore aro punyo rasi dan gurine mo dhormo hoda iyot thum guri dongor.